Koj nyob no xwb los? Koj tuaj zaum tsis no na. Kuv tuaj ntsia xwb. Los cas koj tsis yaum kuv li na? Txhob koj kuv ib tsam muaj npaim pom muaj npaim. Tsis ua cas li os. Tsis ua cas los nej yuav phooj ywg os. Txawm phooj ywg los yeej tsis ua cas li mas. Tub Faij, cas koj tsis hlub kuv tiag pob? Ntshe koj tsuas lam dag kuv xwb os. Kuv pais xwb. Tsuav, kuv yuav mus tsev muaj npaim os. Niag Tub Faij no tsis nyiam kuv kiag li, mus hnub twg nws yeej paub li mas. Zaum no niag Tub Faij ntawd tsis nyiam koj ntag los? Koj xav tau nws ces kuv muaj lub tswv yim yuav pab tau koj hos. Kuv tsis xav tau li os. Hnub twg koj xav tau kev pab ces koj mam tuaj ntsib kuv. Kuv yeej tsis ntshaw tau koj txoj kev pab li os. Ab, puas yog Tub Faij nyiam tso kuv tus phooj ywg cov ne? Ab, txhob xav ntau ntau, twb yog nws nyuam qhuav tuaj, nws mus ncig si xwb pob. Ab, hnub ntawd hnub twg kom mus ntsib leej twg ne? Ub, ces nag hmo kuv lam npau suav li ntawd ntshe yuav muaj neeg tuaj ntsib kuv. Npawg, koj lam ywg dab tsi no? Kuv twb hais tias nag hmo kuv ua npau suav, xyov ntshai hnub no yuav muaj neeg tuaj ntsib kuv no. Nyob muag koj tuaj nyob tsi no na? Os, kuv xav tias ntshai koj yuav tsis txawj tuaj ntsib kuv li no no. Cas hnub koj ho txawj tuaj thiab? Kuv tuaj ntsib koj ho ua cas no? Koj twb xav tau niag pog npauj npaim ne. Os, hnub no koj tuaj ntsib kuv es koj tuaj xav tau niag npauj leej twg na? Yog niag npauj npaim hnub ib mus muab txhom txhom mos nws tus hluas nraug tuaj pab nws na. Yog niag tsov tom ko xwb. Koj nyiam ces wb mus yij rua koj tiag. Ua li, txhob kom ntsej muag no tsis deb deb wb zoo tham os. Npawg, koj mus tom ntug kuv nrog niag pog dev no thaij mas. Kuv hnov koj hais tias koj xav tau niag npauj npaim ntawd no puas yog na? Muaj tswv yim li cas los? Kuv yeej xav tau tus niag Tub Faij ntawd thiab. Yog li ces wb kuj koom tes kis. Yog li ib co lug tso. Mus, nco ntsoov na. Ua li mas tsov tom. Ob niag ntawd tham dab tsi ne, cas yuav mus tham ntev li. Kuv pais tsev os. Pais los mom dev. Tsuas yawm.